Ay imecṭuḥen, ad awen-d-ssiwleɣ tamacahut-nni n uɣerda-nni yuɣalen d itri. Aw, amacahu, tenniḍ cahu, Rebbi ad tt-yeḍbeɛ am usaru. Tagi d tamacahut n yiwen uɣerda d arqaq, yeqqim rrif n ṭṭaq, yeddem-d cwiṭ n ufermaj, itett-it, yufa-t d aleqqaq, yefla-yas snat n teṭṭucin, dɣa seg-sent yemmuqel akkin, yemmuqel akka, yemmuqel s igenni, akkin, akka, dɣa iwala yiwet n teḥbult n ufermaj annect-ilatt. Ikcem s axxam, iddem-d timesrifegt n umeddakel-is Ḥdidu. Irkeb-itt, yeffel akkin i taddart, iɛella, yufeg, iruḥ s igenni. Idewwer-as i teḥbult-nni snat n tikkal, dɣa yers fell-as. Ečč ma teččeḍ, ečč ma teččeḍ. Iḍ ikemmel ur yeḥbis učči. Seg wakken yeqqeẓbar, ur yezmir meskin ad d-yezzi. Dɣa yewwi-t waḍu deg igenni. Seg wassen, aɣerda-nni yuɣal d itri, iberreq yal iḍ deg igenni. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. Uccen ad ten-ixdeɛ Rebbi, nekkni aɣ-iḥrez Rebbi.